Tu t'es levé ce matin en ressentant l'appel. Tu entends ce chant qui t'invite, qui t'attire, le chant irrépressible de ton âme qui t'attend. Comme un aimant, tes cellules s'orientent, se tournent vers elle. Tu l'as déjà entendu dans tes rêves, tes rêveries, dans ces moments de silence que tu t'autorises de plus en plus. Quelque chose en toi sait que tu dois le suivre. Tant de signes te poussent à y aller, te lever et marcher. Et aujourd'hui, c'est décidé. Tu y vas. Enfin, tu vas oser ce voyage vers toi-même, sans concession. Quitter ta cage, une vie d'esclave faite d'illusions en carton. À l'instant où tu prends cette décision, une explosion de joie rayonne dans tout ton être. Toutes tes cellules se mettent à frémir. Ton enfant intérieur sautille, trépigne. Ça alors, c'est vrai, le grand jour, le grand départ. Ah oui, oui. Et oui, parce que la coupe est pleine. Enfin, pleine d'amour. Goutte après goutte, chaque jour tu la remplis. Tu t'es souvenu de toi-même, de qui tu es. Aujourd'hui, tu ne peux plus te nier. Tu sais que tu es un trésor bien trop précieux pour être terni. Et tu as choisi, tu t'es choisi. Tu choisis de dire oui, de te dire oui. Tu veux célébrer cette union avec toi-même, mais pas ici. Pas dans ce décor qui ne te correspond pas, dans lequel tu as été propulsé mais qui ne te représente pas. Alors oui, c'est décidé, tu pars. Une autre vie t'attend. Tu ignores laquelle, tu ne sais ni où ni comment, mais ça n'a plus d'importance. L'appel est de plus en plus fort, alors tu te lèves, tu es debout. Tout est gris autour de toi, humide, nauséabond, l'air est vicié. Tu ne le voyais pas avant, mais là tu comprends. Tu comprends que toute cette pollution ambiante n'est autre que les émanations de toute la pollution interne. Les pensées noires, les doutes qui planent, la peur qui tenaille et embrouille les esprits. Vois comme ton être rayonne au milieu de cette grisaille. Ton rayonnement naissant maintient toute cette pollution à distance. Tu peux respirer. Et puis tu te mets en mouvement. Tu sens que tu dois sortir de là, que ta place est ailleurs. Mais tes pas sont lourds. Quelque chose te freine. Tu te sens retenu en arrière. Ta volonté est claire pourtant, mais regarde, des chaînes te retiennent. Tu ne vois pas d'où elles viennent. Les attaches se perdent dans la grisaille, mais toutes ces chaînes convergent bien sur toi. Elles t'alourdissent tellement. Tu sens le métal froid sur ta peau. Elles semblent si solides. Tu avances malgré tout au prix de grands efforts. Tu sais, tu sens que tu ne peux plus, que tu ne veux plus t'arrêter. Ta peine est grande pour progresser pas à pas. Ce poids, tu l'as toujours connu. Et tant que tu marchais dans la grisaille, tant que tu restais proche de l'origine des chaînes, la tension s'allégeait, tu pouvais te déplacer plus facilement. Mais dès que tu tournes le dos à tes maîtres autoproclamés, dès que tu tires sur ta laisse, ta liberté de mouvement se restreint. Même s'il semble plus facile de rester dans le périmètre connu et contenu, toutes tes cellules sont orientées vers cet ailleurs et ses promesses. Là-bas, loin, tu dois y aller. Alors, tu tires. Ces chaînes sont si lourdes. Elles laissent des traces sur tes bras. Tu sens leur poids dans tes mains. Ah, tes mains. Tu les regardes et là, tu vois, à chaque main, tes doigts serrés sur le bout des chaînes. Ils sont ankylosés d'avoir serré autant. Le bout des chaînes est là, entre tes mains. C'est toi qui les maintiens. Rien d'autre ne les retient. On te les a donnés à tenir au cours de ta vie, de ta naissance à aujourd'hui.
elles se sont ajoutées au fil des ans, elles t'ont été tendues avec tellement d'insistance que tu as cru ne pas avoir le choix. Tu les avais acceptées, presque adoptées. Elles se sont enroulées partout autour de toi, et chacun de tes mouvements était conditionné par ces chaînes qui étaient comme une deuxième peau. Mais aujourd'hui, tu sais, tu vois, tu comprends. Le choix est bien en toi. Ta liberté est bien entre tes mains. À cet instant, tu peux ouvrir les doigts et lâcher. Alors, c'est ce que tu fais. Tu lâches. Tu lâches. Une par une, tu lâches tes chaînes. Tu lâches le maintien dans la médiocrité. Tu es là pour briller pleinement. La peur de manquer, tu lâches. La vie est abondance, tout est pourvu à chaque instant. Le besoin de plaire à l'autre, tu lâches. Il y aura toujours des gens pour te critiquer. Tu éteins la voix tremblante de ta mère, le grondement de ton père, la condescendance de ta vieille tante, les soupçons de ton voisin, le jugement de l'instituteur, les menaces de l'État. Tu lâches le besoin de validation extérieure. Tu es en conscience de ta valeur. La chaîne des injonctions, des interdictions, des sans-interdits, des autorisations, des attestations, tu lâches. Les maillons des « il faut »,« sinon »,« attention », le chantage, le mensonge, « il faut faire »,« il faut gagner »,« il faut combattre », tu lâches. À mesure que tu lâches, les chaînes repartent d'où elles viennent, dans le monde qui les a créées, pour exister ailleurs, trouver d'autres mains qui voudront bien s'y accrocher. Mais toi, tu t'allèges, tu te retrouves. À force, ta peau s'est creusée. Tu gardes la marque, les cicatrices. Mais avec le temps, tout se répare. Tu te redresses. Ta colonne est bien droite. Tes épaules sont larges. Tu respires amplement. Tes mains, ces récepteurs liés au cœur, sont grandes ouvertes, prêtes à accueillir tous les cadeaux de la vie. Ta tête se relève, tu regardes droit devant. Tu sens ta force monter du plus profond de ton être, celle que tu n'as jamais oubliée, mais en laquelle tu ne voulais plus croire. Tu peux te faire une promesse aujourd'hui. Je ne veux plus oublier qui je suis. Je veux tout faire pour suivre mon cœur. Maintenant, tu sais que tu dois te mettre en marche. Tu n'as besoin de rien pour ton voyage, tu as déjà tout en toi. Tu t'éloignes du brouillard gris et épais qui enveloppe le monde des morts-vivants. Doucement d'abord, tu oses à peine y croire. Liberté, liberté, tes pas s'allongent, tu prends confiance. C'est bien vrai alors. Il est possible de s'en défaire et d'être encore là. Il y a tout un monde au-delà du nuage de pollution. Tu en rêves depuis l'enfance, mais on t'avait toujours dit que c'était impossible, qu'il n'y avait rien au-delà, que personne n'avait jamais osé entreprendre ce voyage, ni même le penser. Et toi, tu le fais. L'intuition est plus forte. Tu es dans un désert, du sable à perte de vue, mais tu sais que tu es guidé et tu sens que tu n'es pas seul. En regardant autour de toi, tu vois d'autres silhouettes sortir de l'ombre. À mesure que le brouillard se dissipe, des femmes, des hommes, des enfants. Ton cœur bondit de joie, ton pas s'accélère. Tu continues, droit devant. Tu sautilles maintenant comme un enfant. Ça et là, des gens marchent aussi en silence. Chacun centré sur sa voix intérieure, sa boussole du cœur. C'est tellement bon de se savoir en soi et ensemble. Ce désert est plein d'êtres qui ont eu le même courage que toi, ce même appel indéniable de s'écouter. Plus tu avances,
plus la végétation apparaît, des brins d'herbe, des plantes grasses, des insectes, des lézards, la vie reprend. Tu lèves la tête et tu distingues au loin des arbres, de la verdure. C'est là que converge tout le monde. C'est le rendez-vous entendu par toutes ces âmes. Là que commence un autre monde, une autre terre, qui résonne son chant nouveau pour attirer à elle ses gardiennes et ses gardiens. En se rapprochant de ce lieu, les êtres se réunissent en petits groupes, en tombant dans les bras les uns des autres. Embrassades, danse de la joie, câlins. Tu reconnais des amis, des frères, des sœurs, c'est l'heure des retrouvailles. Les âmes se reconnaissent. Et bras dessus, bras dessous, main dans la main, enserrés par la taille, les petits groupes avancent vers les promesses de cet autre monde d'abondance qui attend d'offrir ses cadeaux. C'est une caravane humaine maintenant, pleine de joie paisible, de cette félicité presque enivrante de se savoir au bon endroit, en sécurité après une catastrophe. Des voix douces, des rires, des sourires tellement pleins d'amour. Nous nous retrouvons tous, chacun son histoire, son parcours, ses blessures. Tout ça n'a plus d'importance. L'important est d'être au présent, en ce lieu, ensemble, dans le même but, la même intention d'être simplement, de venir rayonner en harmonie avec le vivant, au plus près de son cœur, porte-parole de notre âme. Un dernier regard en arrière vers la grisaille qui agonise, comme un vieux dinosaure prêt à s'effondrer. Nous pouvons envoyer une bulle d'amour blanche, argentée, à tous les êtres prisonniers de ces griffes, prisonniers d'eux-mêmes, pour toutes celles et ceux qui ne savent pas encore qu'ils sont leurs propres maîtres, que leur pouvoir est entre leurs mains et qu'il leur suffit de les ouvrir pour lâcher et nous rejoindre. Et nous serons toujours là pour accueillir les prochains. Mais en attendant, nous avons rendez-vous ici, en famille, tout un monde à bâtir. Nous choisissons un autre voyage, une redécouverte du vivant sur terre, cette terre que nous aimons tellement, dont nous choisissons de prendre soin autant qu'elle prend soin de nous. Tout à réinventer, dans un grand terrain de jeu luxuriant et abondant, où cohabiter et co-créer, ensemble, en tribu. Un paradis à manifester, des habitats à construire, des moyens de transport et de communication à concevoir, une organisation sociale à dessiner, des écoles à imaginer. En choisissant le cœur comme diapason, la paix au quotidien, pour une élévation avec la conscience que nous sommes immenses, dotés de pouvoirs infinis de création, complètement négligés, et que nous allons pouvoir explorer, apprendre et enseigner. Une vie d'amour, par amour et pour l'amour de tout ce qui est, présentement et en tout temps, ici et partout en même temps. Je nous aime.